Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel saya di video tutorial aplikasi Makromedia Flash 8. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi bagaimana cara memasukkan background dan juga sound effect pada tombol. Nah, di sini saya sudah siapkan background dan juga sound effect-nya. Di sini untuk background dan sound effect-nya berformat WAV ya teman-teman. Kalau punya teman-teman masih formatnya MP3 bisa di-convert menjadi WAV terlebih dahulu. Lalu sudah kita convert, kemudian kita masukkan ke dalam Makromedia dengan cara di drag. Kemudian kita letakkan di library di Makromedia Flash 8. Nah, di sini untuk background dan juga sound effect-nya sudah masuk. Kemudian di sini saya akan memasukkan background-nya terlebih dahulu. Kita masuk ke frame 1 di layer background. Kita klik background-nya. Kemudian kita drag dan kita arahkan ke dalam backgroundnya. Nah, di sini untuk backgroundnya sudah masuk. Kemudian saya akan mengatur untuk pemutaran dari backgroundnya. Di sini kita masuk ke menu properties. Nah, untuk backgroundnya di sini saya akan buat dia berputar berulang-ulang. Nah, di sini ada menu repeat dan juga loop. Kalau repeat itu berputarnya hanya satu kali saja. Kalau loop nanti dia akan berputar berulang-ulang. Di sini saya akan pilih menu loop. Nah, itu untuk memasukkan background. Kemudian saya akan memasukkan sound effect pada tombol. Di sini saya masuk di frame terakhir. Nah, di sini ada tombol mulai. Kita klik 2 kali. Nah, pada tombol mulai ini ada tampilan frame up, frame over, dan frame down. Nah, di sini saya akan menambahkan dua sound effect, yaitu sound effect yang pertama ketika kursornya ini diarahkan ke dalam tombol mulai, nanti ada sound effect-nya, dan untuk sound effect yang kedua ketika tombolnya diklik nanti ada sound effect-nya. Nah, untuk membuat sound effect yang pertama kita masuk ke frame over. Di sini saya pilih untuk sound effect tombol 2, kita drag lalu kita arahkan ke tombol mulai. Kemudian untuk memasukkan sound effect yang kedua, saya pilih frame down, kemudian saya pilih sound effect tombol 1 dan saya drag, kemudian diarahkan ke tombol mulai. Nah, ini untuk sound effect tombolnya sudah masuk. Kemudian kita klik 2 kali. Nah, sekarang kita akan tes dengan cara Ctrl Enter. Nah, di sini terdengar ya teman-teman, untuk backsoundnya sudah masuk. Nanti apakah sound effect-nya berhasil? Kita akan tes untuk sound effect yang pertama. Kalau kursornya kita arahkan ke dalam tombol, apakah ada sound effect-nya? Nah, di sini ada sound effect-nya ya teman-teman. Itu untuk sound effect yang pertama. Kemudian kita akan tes untuk sound effect yang kedua ketika tombolnya kita klik, apakah ada sound effect-nya. Kita klik. Nah, terdengar ya teman-teman untuk sound effect yang kedua. Nah, jadi seperti itu cara memasukkan background dan juga sound effect pada tombol di Makromedia Flash 8. Nah, buat teman-teman yang sudah menonton video saya ucapkan terima kasih. Semoga video saya bermanfaat. Sekian dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.